Нӕхи Лакте, ахӕм сӕргондимӕ Ирон театры ацыд Дзытиаты Лактемыры мысӕн изӕр. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист ссардта фӕндаг аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм йӕ фыццаг фӕзындӕй театры сценӕйыл ӕмӕ кинойы. Хуымӕтӕг, зӕрдӕхӕлар. Йӕ рухс ном ын ссардтой йӕ бинонтӕ, йе мкусджытӕ ӕмӕ йӕ хӕлӕрттӕ. Мысӕн изӕры уыд нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ дӕр. Хабар у, дӕ хӕрдмӕ хауынтӕ дӕхимӕ не сты? Мӕ хӕрдмӕ хауынтӕ мӕхимӕ сты. Уӕдӕ цы кодтай? Циу? Ӕвӕццӕгӕн, алы ирон адӕймагӕн дӕр зонгӕ у ацы спектаклӕй скъуыддзаг. Лактемыры сфӕлдыстадон къӕбиц у ӕгӕрон ӕмӕ хъӕздыг. Алы спектакль ӕмӕ кинонывы дӕр актер ныууагъта арф ӕмӕ ирд фӕд. Хуымӕтӕг, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг йӕ бон алыхуызон уӕвын кӕмӕн уыд, ахӕм ӕгӕрон курдиаты хицау. Стоять! Голова вниз! Дзытиаты Лактемыр райгуырд Куырттаты комы 1905 фыццӕгӕм азы. Йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ уыд аивадмӕ ӕмхиц, йӕ кафт, зард ӕмӕ алыхуызон равдыстытӕй уарзта йе мхъӕуккӕгты хъӕлдзӕг кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ лӕппу ацы фӕндаг кӕй равзӕрста йӕхицӕн, уый диссаг дӕр никӕмӕ фӕкаст. Каст фӕци Щукины номыл театралон училищӕйы ирон студи. 40 азӕй фылдӕр сценӕйӕ лӕвар кодта адӕмӕн йӕ зӕрдӕ. Уыцы ӕмгъуыдмӕ йӕ къухы бафтыд къорд сурӕттӕ саразын. Дон Кихот куы ахъазыдис, йӕ бӕллиц уыдис Дон Кихот ахъазын рагӕй дӕр, ӕмӕ йӕ къухы бафтыдис. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй амонджындӕр нӕ уыди, сывӕллонау цин кодта. Алкӕмӕй дӕр бӕрӕг дардта Лактемыр, бӕрзонд, хӕрзконд, къӕсхуыр. Кӕд ын тызмӕг цӕстӕнгас уыдис, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ чи у, уый ахӕм фӕлмӕн уыдис бумбулийы хуызӕн. Йӕхицӕй сыгъдӕг зӕрдӕ дӕр, ӕнӕхин дӕр адӕймагӕн скӕнӕн нӕ уыдис. Уӕдӕ кинойы дӕр сарӕзта бирӕ ирд сурӕттӕ. Йӕ фыццаг кино «Пираты двадцатого века» дарддӕр уыдысты «Волшебная папаха», «Мужское самолюбие», «Буйный терек», «Диалог», «Крутизна». Фӕзӕгъынц, курдиатджын адӕймаг алцӕмӕй дӕр курдиатджын вӕййы, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕнӕгуырысхойӕ ирд ӕвдисӕн Дзытиаты Лактемыр, актер, зарӕггӕнӕг, нывгӕнӕг ӕмӕ фыссӕг. Хуыцау ӕвӕццӕгӕн ма ӕппӕт курдиатӕй фӕхӕст кодта. Се ппӕт ӕмӕ уыйас нӕ фӕхауы, фӕлӕ дзы Лактемырмӕ ӕгӕр бирӕ ӕрхаудта. Рагӕй дӕр зындгонд ирон театр дун-дунейы дӕр раст дун-дунейы. Фӕлӕ ацы фӕлтӕр чи уыдис, Лактемыры фӕлтӕр, уыдоны хсӕн дӕр бирӕ курдиатджынтӕ, фӕлӕ дзы Лактемыр стыр парахат курдиатджын уыдис. Йӕ зарынмӕ, ныв кӕнынмӕ дӕр кӕуылты кӕ кинойы дӕр иу ныхасӕй ӕрдзӕй уыдис парахат курдиатджын адӕймаг. Цытиаты Лактемырыл ӕртынфыццӕгӕм мартъи хъуамӕ сыххӕст уыдаид 70 азы. Йӕ царды фылдӕр хай цы театры арвыста, уым актер юбилеймӕ бацӕттӕ кодтой мысӕн изӕр. Сценӕйы бӕстыхайы азӕлыдысты йӕ уарзондӕр музыкӕйы зӕлтӕ, йӕ хиуӕттӕм кусджытӕ ӕмӕ йӕ хъӕуккӕгтӕ, йӕ зӕрдӕ алкӕмӕн дӕр бынат кӕмӕн уыдис, уыцы уарзон адӕмӕн ӕрымысыдысты йӕ царды хабӕрттӕ ӕмӕ сфӕлдыстад. Ахӕм лӕппу уыдис, ахӕм хӕдзарвӕндаг уыдис, мӕ йӕ зӕрдӕйы марг ӕмӕ мастӕй мур дӕр ницы уыди. Йӕхи афтӕ бауарзын кодта, канд йӕхиуӕттӕ ӕмӕ къабӕзтӕн нӕ, фӕлӕ йӕ чидӕриддӕр базыдта ӕмӕ йӕ зыдта, йӕ уыдон иууылдӕр бӕллыдысты, цӕмӕй Лактемыримӕ базонгӕ уой. Дзытиаты Тепсарыхъойы фырт Лактемыр цы рольтӕ сарӕзта, уыдон нымад сты ӕмӕ уыдзысты ирон аивады классикӕйыл. Ӕмӕ кӕд йӕхӕдӕг нал ис, уӕддӕр фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ йемӕ чи зонгӕ кӕна, уыцы аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм ӕнӕмӕнг ссардзӕн фӕндаг. Калоты Дзерассӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ.